Iawn, plis trowch gyda fi i Luc penod 3. I ni wedi cyrraedd penod 3 nawr. Byddwn ni'n darllen adnodau 1 i 20. Luc 3, 1 i 20. Yn y 15fed flwyddyn o deyrnasiad Tiberius Cesar, pan oedd Pontius Pilate yn llywodraethu ar Judea, a Herod yn dywysog Galilea, a phan oedd Philip ei frawd yn dywysog tiriogaeth Iturea a Trachonitis, a Lysanias yn dywysog Abilene, ac yn amser arch offeriadaeth Annas a Caiaphas, daeth gair Duw at Ioan, fab Zacharias yn yr anialwch. Aeth ef drwy'r holl wlad oddi amgylch yr Iorddonen gan gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau, fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr geiriau'r proffwyd Eseia. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd ar arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Caiff pob ceilan ei llenwi, a phob mynydd a bryn ei lefelu. Gwneir y llwybrau troellog yn union a'r ffyrdd garw yn llyfn, a bydd ddynolryw oll yn gweld iachawdwriaeth Duw. Dywedai wrth y tyrfaoedd oedd yn dod allan i'w bedyddio ganddo. Chwi epil gwiberod, pwy a chrybuddiodd i ffoi rhag y digofaint sydd i ddod. Dygwch ffrwythau gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Peidiwch a dechrau dweud wrthych eich hunain y mae gennym Abraham yn dad, oherwydd rwy'n dweud wrthych y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn. Ac y mae'r fwyell eisoes wrth braidd y coed, felly y mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Gofynnau'r tyrfaoedd iddo, beth awnewn ni felly? Atebodd yntau, rhaid i'r sawl sydd ganddo 2 grys ei rannu ag unrhyw un sydd heb grys, a rhaid i'r sawl sydd ganddo fwyd wneud yr un peth. Daeth casglu'r trethu hefyd i'w bedyddio ac meddynt wrtho athro beth awnawn ni. Meddai yntau wrthynt, peidiwch a mynnu dim mwy na'r swm a benodwyd i chi. Byddai dynion ar wasanaeth milwrol hefyd yn gofyn iddo beth awnawn ninnau. Meddai wrthynt, peidiwch ag ysbeilio neb trwy drais neu gamgyhuddiad, ond byddwch fodlon ar eich cyflog. Gan fod y bobl yn disgwyl, a phawb yn ystyried yn ei galon tybed a Ioan oedd y Meseia, dywedodd ef wrth bawb. Yr wy fi yn eich bedyddio a dŵr, ond y mae un cryfach na mi yn dod. Nid wy fi'n deilwng i ddatod carau ei sandalau ef. Bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd glân ac a thân. Y mae ei wyntyll yn barod yn ei law, i nithio yn lan yr hyn a ddyrnwyd, ac i gasglu'r grawn i'w ysgubor. Ond am yr bydd yn llosgi hwnnw a thân annifforddiadwy. Fel hyn, a chyda llawer anogaeth arall hefyd, yr oedd yn cyhoeddi'r newydd da i'r bobl. Ond gan ei fod yn ceryddu'r tywysog Herod ynglyn â Herodias, gwraig ei frawd, ac ynglyn â'i holl weithredoedd drygionus, ychwanegodd Herod y drygioni hwn at y cwbl, sef cloi Ioan yng ngharchar. Amen. Gobeithio bod chi'n barod. Iawn. Chydig o gyd-destun. Wythnos diwetha, chi edrych yn ôl i diwedd penod 2, wnaethon ni edrych ar Iesu, os chi'n cofio, 12 mlwydd oed yn mynd i'r deml ac yn aros yn y deml, ei rieni'n poeni achos bod nhw wedi colli fe, ac oedd e'n dweud bod rhaid iddo fe fod yn hi ei dad. Wel, mae tipyn o amser wedi mynd ers hynny, mae nawr yn tua ôl Crist 28-29. A'r ffordd i ni'n gwybod hynny yw mae Luc eisiau ni ddeall eto beth yw'r cyd-destun, pwy sy'n teyrnasu ar y pryd, i ni ddeall fod e'n gyfnod hanesyddol nid rhyw chwedl sydd gyda ni fan hyn. Ond yn fwy na hynny, mae eisiau ni ddeall y math o dywyllwch mae Ioan ar fi'n mynd mewn iddo fe. Mae e'n mynd i fynd mewn nawr i gyhoeddi
Newyddion da ac edifeirwch mewn cyd-destun anodd iawn. Mae'r bobl yma, Tiberius, Pontius Pilate, Herod a'i deulu, Philip ac yn y blaen, i gyd yn bobl ofnadw. O'n nhw'n frenhinoedd ac yn rai oedd yn teyrnasu mewn drygioni. O'n nhw'n corrupt, o'n nhw'n lladd iddewon, Pontius Pilate yn enwedig, oedd Tiberius yn cael ei adnabod fel un creulon iawn. A'r pwynt fyna yw wrth i ni edrych ar y cyd-destun, mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall fod Duw yn galw ni i fynd mewn nid o reidrwydd i lefydd braf, neis, rhwydd i gyhoeddi efengil Iesu Grist. Mae yna adegau mewn hanes ac hyd yn oed heddiw yn yr un ffordd lle mae goleuni i lewyrchu mewn tywyllwch di iawn, os liciwch chi, mewn cyd-destun, mewn sefyllfa anodd. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae e'n mynd i wynebu, a byddwn ni'n gweld hyn ar ddiwedd y darlleniad, gwrthwynebiad mawr. Ond, pan mae hynny'n digwydd, i ni hefyd yn gweld Duw yn gweithio mewn ffyrdd rhyfeddol. A mae'r ddau mor aml yn digwydd gyda'i gilydd. I ni'n darllen amdano fe nag yn un y cwrdd gweddi mor aml. Yn y cwrdd gweddi, os ych chi ddim yn dod i'r cwrdd gweddi, chi'n colli mas, ond yn y cwrdd gweddi mae gyda ni lyfr i ni'n mynd trwyddo y 50 gwlad lle mae erledigaeth yn digwydd fwyaf yn ein byd ni, a ni'n mynd trwy gweddio dros un wlad bob wythnos. A beth mae'n dangos i ni mor aml yw, mae'r gwrthwynebiad yn enfawr, ond eto mae ffrwyth yn dod. Mae pobl yn dod i adnabod yr arglwydd, mae'r eglwys yn tyfu mor dywyll yw hynna. Fod yr arweinwyr yn gwrthwynebu yn llym, mae'r eglwys yn tyfu. A mor aml i ni gyd yn dweud, dwi'n mynd i sens yw e, sut mae'n gallu digwydd? Sut mae'n gallu bod fod hynny'n wir? Wel, ni'n gweld rhywbeth o hynny fan hyn hyd yn oed, sef fod goleuni gwirionedd ac efengil Iesu Grist yn disgleirio yn llachar iawn mewn tywyllwch. Mewn tywyllwch anwybodaeth, mewn tywyllwch anghyfiawnder, yn tywyllwch beth bynnag sydd yn y byd, pechod wrth gwrs. Ac felly dyna sydd yn digwydd fan hyn. Mae'n bwysig nodi, wrth iddo fe weld ffrwyth, wrth iddo fe weld pobl yn troi ac yn cael ei bedyddio, mae hefyd yn gweld pobl sydd yn gwrthwynebu fe. A mae eisiau ni fod yn barod am hynny'n dos e. I ni dal bron, fi'n credu, yn cael sioc pan i ni'n cyhoeddi'r efengil a mae pobl yn ein gwrthwynebu ni. Dyle bod ni ddim yn cael sioc am hynny. Dyle bod ni'n disgwyl hynny. Ac eto, mae'n rhoi ni off rhywsut. Dyle fe fod yn rhywbeth i ni yn disgwyl. Occupational hazard, fel byddwn nhw'n dweud, ar gyfer y Cristion. Iawn, felly dyna'r cyd-destun gyda ni bore yma. 3 pheth i ni'n mynd i edrych arno. Y peth cyntaf, mae Duw yn llefaru ac yn galw. Mae Duw yn llefaru ac yn galw. Gobeithio bod ni'n mynd i ryfeddu at y ffaith, at sut y broses a sut mae Duw yn dangos fod gan fe drefn ac amseru perffaith i bopeth, yn cynnwys yr un sydd yn rhagflaenu Iesu Grist, sef Ioan. Mae wedi siarad gyda Zacharias, tad Ioan, ac Elizabeth, ond sylwch, ar wahân iddyn nhw, mae'n siarad nawr gyda Ioan ar yr amser cywir. Ac o'n i'n meddwl i fi'n hun yn ystod wythnos, tybed faint o'r cynllun oedd Ioan yn gwybod amdano, faint oedd Zacharias a Elizabeth wedi siarad am yr hyn oedd wedi digwydd yn y gorffennol gyda yr angel Gabriel, a beth sydd wedi cael ei hysbysu iddo fe. Fi'n siŵr bod nhw wedi gweud lot wrth o fe'n barod. Ac eto, oedd angen rhywbeth arall. Yn adnod 2 i ni'n darllen, daeth gair Duw at Ioan. Mae'r gair nawr yn dod ato fe. Mae e'n dod i ddeall dros dy fe hunan. Nawr yw'r amser. Mae'n cael ei argyhoeddi. Dyma'r amser i fi fynd nawr. Mae'n un peth bod Zacharias ac Elizabeth yn dweud wrtho fe, dyma pwy ti'n mynd i fod. Mae'n beth arall bod Duw yn dweud, dyma'r amser i ti fynd. A dyma beth i ni'n gweld fan hyn yw bod Duw mor bwrpasol, mor ofalus gyda pob unigolyn. Mae gyda fe amseru perffaith lle mae yn ei amser ei hun ac yn ei ffordd perffaith wrth gwrs yn amlygu y pwrpasau yna i'w bobl. A mae'n ddiddorol, os chi'n mynd nôl i Luc 1 adnod, reit ar y diwedd yw 80 falle, mae'n sôn fyna fod Ioan wedi neilltuo'i hunan, wedi mynd i'r anialwch
A'r rheswm mae'n mynd, yr holl ffordd i'r anialwch, mae'n debyg yw fel bod e'n gallu aros a ceisio'r arglwydd, fel bod e wedyn yn clywed llais yr arglwydd. Dim distractions, reit. Os mae dyma ma diwynwyr yn dweud, beth bynnag, y syniad yma, wel, os mae dyma beth mae Duw wedi galw fi wneud, fi eisiau bod yn barod. Fi'n mynd i neilltuo fy hunan nes fod Duw yn galw fi. Ydych chi ddifrifoldeb, bod e'n teimlo mor argyhoeddiedig, wel, iawn, gan fod Duw yn mynd i alw fi eisiau bod yn gwrando, yn alert te i beth mae Duw eisiau fi wneud. Chydig bach fel Samuel yn dweud, llefara arglwydd, canis mae dy was yn gwrando. Ydy ni fel yna, pan mae'r arglwydd yn siarad gyda ni, bod ni'n gwrando, yn sensitif i lais yr ysbryd trwy y gair. Ydy ni'n gwrando'n astyd, yn barod iddo fe siarad gyda ni, fel bod ni'n gwybod sut mae'r arglwydd yn ein galw ni ac i beth mae'r arglwydd yn ein galw ni. Ac wrth i ni feddwl am argyhoeddiad, mae Ioan yn cael ei argyhoeddi o'r gwirionedd yma. I ni'n aml yn gallu meddwl am argyhoeddiad fel rhywbeth sydd yn digwydd am bechod. Dyn ni'n cael ein argyhoeddi o bechod. Ond mae rhywbeth arall yn digwydd fan hyn hefyd. Mae Ioan yn cael ei argyhoeddi o'r gwirionedd, o'r alwad ac o'r gwirionedd. Mae gair Duw yn dod iddo fe a mae e'n mynd. A mae e'n hollol convinced. I'r graddau bod e'n fodlon brifo teimladau pobl gyda'r gwirionedd yna mwyn iddyn nhw ddod i ddeall eu cyflwr ysbrydol nhw. Dyw e ddim yn mynd yn ei awdurdod ei hun, mae'n mynd yn awdurdod yr arglwydd. Ond mae e'n bwysig bod ni'n sylwi, right? Dyw e ddim gyda'r meddylfryd yna, I'm just the messenger. Chi'n gwybod beth fi? So dyw e ddim yn mynd ac yn mynd, wel mae Duw wedi galw fi wneud hyn, fi ddim rili eisiau wneud ond fi'n gwybod bod fi'n fod i wneud e. Don't shoot the messenger. A ni'n aml, os ni'n onest gyda'n hunan, gyda'r agwedd yna tuag at yr efengyl. I ni'n gwybod bod yr arglwydd wedi'n galw ni i fynd ac i rannu'r efengyl gyda pobl, ond ni bron eisiau trial tynnu ffwrdd unrhyw gyfrifoldeb sydd gyda ni, ond dyma beth mae'r Beibl yn dweud. Dim fi sy'n dweud e, Duw sy'n dweud e. Hynny yw, mae eisiau balans fan hyn, achos dyna beth mae Ioan yn gwneud mewn un ystod, mae'n dweud mae'r arglwydd wedi galw, mae'r arglwydd wedi fy anfon ni i ddweud hyn wrthych chi. Ond does dim un rhan o Ioan sydd ddim yn argyhoeddiedig o'r gwirionedd yma. Mae e'n mynd yn gwbl sicr fod beth mae Duw yn dweud yn wir ac yn dda. Y rheswm ni'n gwybod hynny yw pa mor bell, y ffordd mae'n mynd mor bell i weld y bobl mae'n cael ei argyhoeddi o'i pechod nhw. Chi'n sylwi pa mor bell mae'n galw nhw'n epil gwiberod. Chi wedi mynd at rhywun a gweud chwi epil gwiberod wrthyn nhw, mwy na thebyg ddim. Yn Saesneg, brood of vipers, snakes, you bunch of snakes, math o beth yw e. Ac os byddwch chi yn troi at Eseia 14 fi'n credu yw e, mae'n sôn yn fyna, mae gwreiddyn y sarf, bydd y gwiberod yn codi. So beth mae'n dweud yn iaith pobl Israel yw chi blant y diafol. Okay? Ddim fel arfer be ni'n galw pobl eraill. Chi blant y diafol. Dyna beth mae'n dweud fan hyn, yn y iaith nhw. Ond eto mae'n defnyddio iaith Eseia fel bod nhw'n meddwl yn ôl i, Eseia sy'n dweud hwnna, nid fi. A mae'n bwysig gweld y balans sydd gyda Ioan fan hyn. Mae'n defnyddio iaith y Beibl mwyn iddyn nhw feddwl yn ôl i beth mae Duw wedi dweud, a mae'n pwyntio mas iddyn nhw yn ôl beth mae Duw yn dweud, lle maen nhw'n sefyll. A beth yw'r neges iddyn nhw te? Wel, yn syml, mae eisiau i chi edifarhau. Mae eisiau chi edifarhau. Aeth ef trwy'r holl wlad oedd i amgylch yr Iorddonen gan gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. A mae hwnna'n dod yn ni at yr ail bwynt. Beth yw edifeirwch? Beth yw edifeirwch? Mae Ioan eisiau ni ddeall hwnna. Beth yw e, pan bod e mor bwysig?
Wel, mae e'n amlygu yn y darn yma, mae edifeirwch yw bod ein bywyd cyfan yn newid yn llwyr. Bod yna newid gyfan gwbl yng nghyfeiriad ein bywyd ni. U-turn falle, byddwch chi'n gallu defnyddio fel esiampl o hynny. Rhywun sydd wedi sylweddoli, dwi wedi bod yn mynd un ffordd, un trywydd, a fi'n mynd i newid i'r trywydd arall, i'r ffordd gwbl, i'r gwrthwyneb o'r ffordd dwi wedi bod. A pam fod hynny'n bwysig? Wel, yn gyntaf, mae'n bwysig oherwydd mae temtasiwn i ni feddwl mae edifeirwch yw teimlo'n ddrwg a dweud sori. Nawr, mae hwnna'n rhan o edifeirwch, ond mae edifeirwch yn fwy na jyst teimlo'n ddrwg a dweud sori. I ni'n dysgu'n plant nag ni, bod rhywbeth maen nhw wedi wneud yn anghywir, a ni'n dysgu nhw i weid sori. Ond i ni hefyd yn disgwyl, ar ryw bwynt, bod nhw'n dod i ddeall, os ydyn nhw wir yn sori, chi ddim yn mynd i gario mlaen i wneud y peth yna. A dyma'r pwynt. Mae edifeirwch yn fwy na jyst yr cydnabod yma o bechod. Mae eisiau iddyn nhw weld bod yna rhywbeth sydd angen i'w wneud am y peth a bod yna ffordd gwell i fyw. Mae eisiau iddyn nhw fod yn gyntaf yn ymwybodol o'i problem nhw. Dyna lle mae Ioan yn dechrau. Mae eisiau iddyn nhw ddod i ymwybyddiaeth fod yna broblem o bechod. Mae argyhoeddiad yn dechrau fyna nag yw e. Mae Ioan yn mynd i fynd ymlaen i weid, nid yn fan hyn ond yn Ioan, dyma oen Duw am Iesu Grist, wrth gwrs, sy'n cymryd i ffwrdd neu'n cymryd ymaith bechodau'r byd. Ond heb edifeirwch, beth fydde ymateb yr Israeliaid? Ei ymateb nhw fydde, wel, ie, dwi ddim angen edifeirwch, dwi ddim angen oen, dwi'n iawn. Dwi'n blentyn Abraham, maen nhw'n mynd ymlaen i ddweud hynny. Dwi'n fab neu'n ferch y cyfamod. Dwi ddim angen edifarhau. Dwi ddim angen achubwr. Dwi'n iawn. Os unrhyw beth, y rhyfeiniaid yma sydd yn ein caethiwon ni ac yn arglwyddiaethu dros nhw sydd angen maddeiant, dim ni. Mae Ioan yn dod mwyn dangos iddyn nhw chi angen oen. Chi angen oen. Dyna'i gwaith sydd gyda Ioan. Chi angen rhywun i dalu'r pris am eich pechod chi. Os chi'n gyfarwydd â theses Martin Luther, yr un cynta yw, when our Lord and Master Jesus Christ said, repent, he intended that the entire life of believers should be repentance. So fod ein bywyd ni yn edifeirwch. Beth mae'n trio pwyntio mas? Nid jyst geiriau, ond ein bywyd yn gyfan gwbl yn wahanol. Pam? Oherwydd yn bod ni'n deall bod yna broblem. Dwi'n byw mewn gwrthryfel â Duw. Dwi'n byw mewn gelyniaeth i Dduw. A mae rhaid i hynny newid. Ond nes i hefyd ddarllen rhywbeth gan ddyn o'r enw Ligon Duncan. Ac o'n i'n hoffi hwn. We could repent until the cows come home. But apart from the saving work of Jesus Christ, there would be no forgiveness of sins. Mae'n bwysig cofio, mae nid edifeirwch sydd yn achub. Nid edifeirwch sydd yn achub, Iesu sydd yn achub. Mae'n bwysig cofio'r gwahaniaeth. Edifeirwch sydd yn cydnabod ein cyflwr ni a'n angen ni am achubwr, am oen. Mae dal angen yr oen. Mae John Calvin yn dweud, repentance doesn't forgive. In order to forgive, you need atonement. Mae eisiau talu'r pris. Ac felly, dim ots faint o ddyled i ni ynddo, os i ni yn cydnabod y ddyled, ac os i ni yn gwneud yn hysbys ein dyled, ac yn ceisio ateb am ein dyled, dim ond wedyn gall rhywun ddod i glirio'r ddyled yna. A felly mae Ioan nawr yn mynd mlaen i argyhoeddi'r bobl o'i hangen nhw. A mae'n siarad gyda phobl fan hyn, mae'n sôn fod pobl yn dod i gael eu bedyddio. A'r darlun sydd gyda ni, reit, yw fod pobl yn dod achos mae wedi dod yn rhywbeth
trendy i wneud. Mae just the in thing, the cool thing. O pawb yn cael ei bydyddio. Mae'r tyrfaoedd mawr mae'n dechrau dod. A mae'n gweld y bobl gwahanol mae'n dod. A mae'n gwybod beth yw ei agwedd nhw mewn bywyd. Mae'n gweld nhw'r casglwyr trethu mae'r milwyr mae'n dod. A mae eisiau herio ni. Chi'n deall beth chi'n neud fan hyn? Chi ddim yn deall. A mae'n galw nhw'n chwi epil gwiberod. Yn adrodd, pwy sydd wedi esbonio chi fod angen i chi ddianc rhag y farn sydd i'w ddod. Hynny yw, neb, maen nhw jyst yn joinio mewn. A mae eisiau esbonio iddyn nhw. Pwynt edifeirwch yw bod ffrwyth yn dod o'ch edifeirwch chi. Yn adnod 7 i 9, mae'n siarad nawr, bod angen edifeirwch, bod ffrwyth o edifeirwch, bod yna wahaniaeth oherwydd eich edifeirwch chi. A mae'n dweud wrthyn nhw, allwch chi ddim cuddio tu ôl eich llinell deulu. Sef ots pwy chi'n perthyn iddo fe, dyw hwnna ddim yn eich chi'n iawn ger bron yr arglwydd. Mae eisiau chi edifarhau. Ac yn ail, mae'n dweud, chi'n mynd i gael eich barnu, sef ots pwy i'ch tad chi, Abraham, chi'n mynd i gael eich barnu fel pawb arall. A bydd y cyfan sydd ddim yn dda yn mynd i gael ei daflu'r tân. Ac yn ddiddorol, ymateb pobl yw, be newn ni te? A mae yna 3 grŵp o bobl fan hyn, y tyrfaoedd yn gyffredinol, wedyn y casglwyr trethu, a wedyn mae gyda chi'r milwyr. A beth mae Ioan yn wneud, a mae'n yr un peth gyda Herod ar y diwedd gyda llaw, yw beth mae'n pwyntio mas y ffyrdd yn ei bywyd nhw, dyw nhw ddim yn byw yn unol ac ewyllus a bwriadau Duw. Chi'n galw'ch hunan yn bobl Dduw, ond ma'ch bywyd chi'n dangos fel arall. A dwi ddim yn neud mwyn bod yn gas, mae'n neud fel bod nhw'n dod i weld drostyn nhw eu hunan. Dwi ddim yn byw yn unol ac ewyllus Duw. Dwi wedi gwrthryfela. Dwi angen oen. Dyna pwynt fan hyn. Right? Ac yna mae eisiau bod nhw'n cael ei argyhoeddi fel bod nhw'n barod am yr oen, yn disgwyl am yr oen yma, sydd wedi addo. A mae'n dweud yn adnod 11 te, wrth y tyrfaoedd yma, mae gyda rai na chi 2 grys, ond eto mae yna rai gyda dim grys. Pam nag ych chi'n rhoi grys i'r un sydd heb grys? Mae yna rai sydd gyda lot o fwyd a rai sydd gyda dim bwyd. Pam nag ych chi'n rhannu'ch bwyd? Nag ych chi'n gallu gweld eich hunanoldeb chi? Eich diffyg trigaredd chi tuag at eich gilydd? Dyna beth mae'n pwyntio mas. Yr un peth gyda'r casglwyr trethu wedyn, maen nhw wedi bod yn manteisio'r bobl eraill, exploitio nhw. Adnod 13, stopiwch wneud hynny. Peidiwch â manteisio, cymryd beth dylech chi ddim ond cymryd y dreth yna sydd yn haeddiannol, nid rhagor. Nag chi'n gallu gweld beth ych chi'n gwneud, nag chi'n gallu gweld eich pechod chi. Ac yn un peth wedyn, adnod 14 i'r milwyr, peidiwch ag ysbeilio, peidiwch defnyddio eich grym, eich pŵer, eich statws chi, mwyn camdrin pobl eraill ac elwa ohono fe'n bersonol. Chi'n deall y pwynt eto, mae pobl eisiau elwa yn bersonol a bod yn hunanol ar drail pobl eraill. A mae'r arglwydd yn dweud, dyw hyn ddim yn iawn. A be mae Ioan yn gwneud yn syml yw, dyw e ddim jyst eisiau iddyn nhw gydnabod, mae eisiau iddyn nhw newid trywydd. O fod yn bobl sydd yn byw iddyn nhw eu hunan i fod yn byw i'r arglwydd ac yn byw yn unol ac ewyllus a cyfraith yr arglwydd. A mae hwnna'n wers mor bwysig i ni. Dyna beth yw edifeirwch. Edifeirwch yw sylweddoli, dwi ddim yn byw fel y dylen i fyw, dwi'n elyn i'r arglwydd. Ac eto mae wedi darparu yr arglwydd Iesu yr oen. I dalu'r pris. Pam? Fel bod fi yn gallu byw iddo fe. Fel bod fi yn gallu adnabod e. Fel bod fi yn gallu ddilyn e. Nid fel bod fi'n gallu mynd nôl i fyw fel o'n i moyn, ond yn gallu defnyddio'r cop-out, ond mae gen i oen. Na, mae wedi danfon oen, achos dyw e ddim eisiau ni fod yn elynion iddo fe. Felly pan byddwn ni'n mynd nôl i fyw fel gelynion? Beth yw'n agwedd ni tuag at yr arglwydd? A ein agwedd ni yw, fi'n gwybod bod fi ddim yn byw bywyd fel dylen ni, ond mae gen i oen. Ein agwedd ni yw, diolch am yr oen. Diolch am yr oen. Yn sgil yr oen,
Dwi'n cael bod yn ffrind i'r arglwydd, yn blentyn i ddew. Diolch am gael bod yn blentyn i'r arglwydd. Dwi'n i fyw bywyd fel blentyn, nid fel gelyn. Beth yw'n agwedd ni y bore yma? Ac yn drydydd, ac yn ola, be sy'n gosod Iesu ar wahân? Be sy'n gosod Iesu ar wahân? Os chi'n sylwi yn y darlleniad, wrth iddyn nhw ddisgwyl, mae'n dweud, adnod 15 yw gan fod y bobl yn disgwyl a phawb yn ystyried yn ei galon tybyd a Ioan oedd y Meseia, so dyna beth sy'n digwydd, dyma Ioan yn siarad. A be mae Ioan yn gwneud yw mae'n cymryd y cyfle gan fod pobl yn dechrau meddwl, maen nhw'n gweld fyna rhywbeth yn wahanol yn arbennig am Ioan, ond mae Ioan eisiau iddyn nhw ddeall, nid fe yw'r ateb. Nid fe yw'r ateb, mae'r ateb i ddod. A mae'n dweud wrthyn nhw, nag yno, mae'n ein cryfach na fi yn dod. Mae eisiau iddyn nhw weld eu pechod, mae eisiau iddyn nhw droi ceisio i fuddod gyda'r arglwydd a disgwyliad am y Meseia, ond maen nhw hefyd angen gwybod pwy yw y Meseia. Maen nhw angen cael eu pwyntio at yr un iawn. Sdim iws dweud wrth rhywun, chi ddim yn iawn. Chi angen help, chi angen gwaredwr, heb weithio nhw pwy yw y gwaredwr. Mae hwnna'n wath os rhywbeth nag yw e. Mae eisiau pwyntio nhw at yr un. A dyna mae Ioan yn gwneud wrth gwrs. Dyw e ddim eisiau bod nhw'n meddwl bod yna ateb yno fe. Does dim gobaith yn Ioan fedyddiwr. Achos dyw Ioan ddim yn gallu delio gyda'i pechod nhw. Felly beth mae'n ei, mae'n dyrchafu Iesu Grist. Mae'n pwyntio nhw yn barod at Iesu. Mae'n ein cryfach na fi'n dod, a mae e mor sanctaidd, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng o gydatod carau ei sandalau, mae'n dweud. Oedd pobl fydde yn datod carau sandalau mwyn golchi traed yr isaf o'r gweision yn y tŷ. Yr isaf. Dyna pam, wrth gwrs, mae Iesu yn golchi traed y disgyblion mor shocking, os chi'n cofio, yn Ioan 13, fi'n credu. Ond beth mae'n dangos i ni te? Mae'n dweud, mae Ioan, sydd yn negesydd yr arglwydd, sydd yn gwneud y pethau rhyfeddol yma, yn cyhoeddi bedydd edifeirwch ac yn bedyddio pobl, dyw e ddim yn agos at fod yn ddigon teilwng i hyd yn oed fod yn geithwas i'r arglwydd Iesu. Beth mae eisiau iddyn nhw ddeall? Mor sanctaidd yw Iesu Grist. Mor ogoneddus yw Iesu Grist. Pan i ni'n cyflwyno Iesu Grist i bobl, tybed ydyn ni'n dangos iddyn nhw, yn darlunio iddyn nhw, mor sanctaidd yw Iesu Grist. Oedd hwnna wir wedi taro fi, os dwi'n onest. Yn aml, i ni'n gallu siarad am Iesu fel petai yn rhyw fath o ffrind i ni. A dyna ni. A mae'n ffrind i ni, ond mae'n ffrind i ni sydd yn ddew perffaith. Yn arglwydd y bydysawd. Yn gwbl ddibechod. Llawn gogoniant. Dyna'n harglwydd ni, dyna'n gwaredwr ni. Pan ni'n dyrchafu Iesu, dyna dylen ni fod yn dweud wrth bobl. Allwch chi ddim deall mor sanctaidd yw ein gwaredwr ni. A mae'n dechrau yn fyna. Mae mor deilwng, mae mor sanctaidd. Ac yna mae'n dweud, y rheswm chi angen fe, a nid fi, yw oherwydd mae e'n gallu rhoi rhywbeth i chi allai i ddim. Mae'n gallu'ch bedyddio chi gyda'r ysbryd glân. Mae'n gallu rhoi calon newydd i chi. Mae'n gallu'ch gwneud chi'n greadigaeth newydd. A dyna'r pwynt. Nes sy'n bod ni'n greadigaethau newydd, allwn ni ddim byw mewn i fuddod i'r arglwydd. Allwn ni ddim. I ni angen calon newydd. I ni angen natur newydd. A mae hwnna dim ond yn dod wrth i ni ddod a rhoi ein ffydd yn yr arglwydd Iesu. Dod yn Gristion, dod yn greadigaeth newydd wrth i'r arglwydd dywallt ei ysbryd arno ni ac agor ein llyged ni. I'n cyflwr ni ac hefyd bod ni wedyn yn dal gafel ar yr arglwydd Iesu. Yn derbyn yr oen, derbyn ei faddeuant, derbyn bywyd newydd. A felly mae rhaid gofyn y cwestiwn fyna, ydych chi wedi derbyn bywyd newydd? Ydych chi'n greadigaeth newydd?
Ydych chi wedi'ch cyfiawnhau. Ydych chi wedi eich gwneud yn berson newydd sy'n nawr yn blentyn Duw. Peidiwch a roi eich gobaith mewn pobl. A oedd Ioan eisiau gwneud yn glir iawn, sgen i ddim yr ateb i chi. A dylen ni wneud yn glir i bobl eraill hefyd. Sgen i ddim yr ateb. Nid fi yw'r ateb, sori. Nid fi yw'r ateb, nid chi yw'r ateb, yr arglwydd Iesu yw'r ateb. A mae'n bwysig cofio, achos nid dod i mewn a bod yn rhan o eglwys sydd yn achub rhywun, yn yr ystyr dod yn rhan o grŵp o bobl sydd yn achub rhywun, dod i berthynas gyda Iesu Grist sydd yn achub. Dod wyneb yn wyneb gyda Iesu a plygu, derbyn. Yna chi'n dod yn rhan o gorff Crist. Trwy hynny. Ydyn ni'n cyhoeddi? Ydyn ni'n dyrchafu Iesu Grist? Ydyn ni'n sôn mor arbennig yw ein gwaredwr ni? A mae rhaid i fi weid, yr heriau mwyaf fan hyn i fi yw, ydyn ni'n fodlon mynd ati i ddangos i bobl yn eu bywydau nhw, sut dyw eu bywydau nhw ddim yn lein o lan gyda'i wyllus Duw, fel bod nhw'n cael ei argyhoeddi o bechod. Mae eisiau ni fod yn ofalus sydd i wneud hynny, yn gariadlon, mae eisiau ni adnabod nhw mwyn cael yr hawl i wneud hynny. Ond mae yna bobl o'n cwmpas ni sydd yn dweud, mwy neu lai, i ni'n blant Abraham, i ni'n Gristnogion, i ni'n iawn gyda Duw. Ond Duw nhw ddim, achos dyw eu bywyd nhw ddim yn lein o lan gyda'i geiriau nhw. Os ni'n caru nhw, nhw'n i weithio nhw y gwir. I garu rhywun i ddweud y gwir wrthyn nhw. Nid i ddweud, o, na fe te, cari on. Pan ni'n gwybod yn iawn bod e ddim. Allwn ni ddim esgusodi ein hunain trwy ddweud unrhyw beth. Ddim hyd yn oed, ond swn i eisiau brifo'u teimladau nhw. Gwell brifo teimladau rhywun a bod nhw'n cael eu hachub na gadael rhywun yn ei pechod a bod nhw'n hoffi chi. Un o'r pethau sydd yn taro chi fan hyn yw bod e'n dweud yn glir wrth y tyrfaoedd, wrth y casgwyr trethu, wrth y milwyr, ond hefyd, sylwch adnod 20 fel o'n i'n cyfeirio at fe gynt. Adnod 19, sori. Gan ei fod yn ceryddu y tywysog Herod. Mae'n cymryd guts, nag yw e? Guts o ran argyhoeddiad fi'n sôn am, gyda llaw, bod e mor convinced bod angen iddyn nhw glywed. I ddweud wrth rhywun, ti'n honni bod ti'n iawn gyda Duw, ond mae dy fywyd di'n dweud fel arall, a dwi'n dweud hyn wrth ti fel bod ti'n gweld dy angen di am achubwr. Gwai ni os y'n ni'n dweud hynny mewn ffordd heirllig, os y'n ni'n dweud hynny mewn ffordd cas, nid cariadlon, dylen ni ddim. Mae eisiau ni wylio ein calonau ni wrth gwrs. Ond mewn cariad yn ostyngedig, gan gofio mae dyna ddigwyddodd i ni ar ryw bwynt, mae eisiau ni ddymuno i bobl gael golwg ar eu pechod nhw, iddyn nhw weld eu hangen nhw am waredwr. Ac yna nid yn unig hynny, ond hefyd eu pwyntio nhw at yr oen. Felly gweddiwch y byddwn ni ac eraill yn profi gwir edifeirwch. Gweddiwch y byddwn ni yn profi gwir edifeirwch. Gweddiwch y bydd Duw yn ein cadw ni, rhag meddwl mae edifeirwch sydd yn achub. Nid edifeirwch sy'n achub, Iesu sy'n achub. Mae edifeirwch yn ein rhoi ni mewn lle i dderbyn yr arglwydd Iesu. Gweddiwch am galonau, a fi'n credu mae dyma sydd eisiau ni weddio fwyaf sydd yn argyhoeddiedig o'r gwirionedd. Argyhoeddiedig o'r gwirionedd. Bod ni'n methu osgoi dweud wrth bobl am Iesu Grist. Bod ni'n methu osgoi e. Os y'n ni'n onest gyda'n gilydd, am ein hunain, fi'n siŵr byddwn ni'n cydnabod i ni'n oeraidd. I ni'n oeraidd am sut i ni'n edrych ar bobl o'n cwmpas ni. Am ein cariad ni tuag atyn nhw. A'n
am bod ni'n dymuno, bod ni'n ysu ei gweld nhw'n cael eu hachub. A mae hwnna achos bod ni wedi colli golwg ar y gwirionedd. Os fydde'r gwirionedd ar flaen ein calonau ni, a'n meddyliau ni, byddwn ni'n gweld pobl ac yn gweld eu cyflwr ysbrydol nhw. A felly, mae eisiau ni weddio. Ysbryd argyhoedda fi o'r gwirionedd. Argyhoedda fi o'i cyflwr nhw. Fel bod fi wedyn yn gallu mynd a dweud wrthyn nhw am eu cyflwr nhw. Gan gofio, dyw dweud am eu cyflwr nhw ddim byd, ond i bai bod fi'n gweithio nhw am yr ateb. Gweddiwch am ddoethineb wrth i ni, ac am gariad mawr wrth i ni ystyried sut i wneud hynny, er gogoniant a mawl i Iesu Grist. Amen.